mikið að kenna honum eru íslenskir einstaklingar úr athafnalífinu sem eru að stjórna fyrirtækjum sem að allir geta tengt við í raun í náminu að það var einhvern veginn sérstaklega þær konu sem voru að kenna eins og Gréta sem er fjármálastjóri á Festi og Ásbjörg sem er á Landsvirkjun að sjá eitthvað einhvern veginn þær voru að tækla hlutin og hvernig þeir að vera kona oft í stórum verkefnum karlægum verkefnum og sjá hvernig þær unnu hlutina þessi sterku einstaklingar sem eru búin að vera að gera alveg brjálæðislega góða hluti og maður hugsar það eru allar líkur á að ég geti gert þetta